Good morning. Good morning, how are you? Anyway, guys, pali munthu uyu amene ndithu amakonda kuyankhula kwambiri Ibrahim Traore koma amabwera ngati wachipani chotsutsa mangotsutsa ndelero ndifuna wabwesa video ina yake muionene kenako timuyankha kumapetoko timuyankha amene iyo asati jaira kwambiri yayi ife ndi timu Ibrahim Traore yambe ndikupepesa zulo nalusa atu napanga video ija yolankhula ndi anthu a Traore pepani nayankhula molusa koma chimene nayankhulira molusa nafotokoza ndichifukwa chonena kuti I went offline TikTok for a few hours. Nditabwera kuzapanga check TikTok napeza ma message anthu akupanga comment pa video yanga and ma message ambiri anali onyoza onena kuti iweyo umadana ndi Traore, iweyo umatanga umapanga zakuti iweyo Traore ni umadana naye chani. You understand? So I said, this is getting out of hand. Ndifake napanga video manager. I hope mwandimvetsa ine sindidana ndi Traore koma ndimadana ndi fake news, fake videos zimene zikupanga mislead anthu chifukwa you are sharing fake news. What do you expect me to do when my people are sharing fake news and they are discussing fake news ngati kuti it's real? What should I do? Iniyo mwabwera kunyumba mukupeza ana anu ka abale anu agundika ndithu akukambirana nkhani ya serious komano iniyo kufusa nkhani ili apa ndiya yani akuuzani iniyo mukuziwa kuti nkhani ija ndiya fake ndiyo wina wake amene wapeka mukumudziwa. What do you do? People anthu akutukwanizana kukambirana kukangana, will you tell them kuti nkhani ndiya fake? Ethically, what are you supposed to do? So that's the one thing I have to struggle with when I know good information in their fake. Dzulo ndakuonesani nkhani ma video apangaza papa zija fake. Ndapita pa Facebook ndapeza news ina akuti China yapanga donate mabagi ambiri ampunga ku Burkina Faso. You know, with the headline when baja and chitunzi cha Chinese president aba chitunzi cha Traore, and they use imagery, my images are Traore ndi Chinese president with the most powerful people, powerful people in the world. Amaiga cha Traore Putin, Traore Trump, Traore Chinese president, Traore Papa. Do you understand that? Kuti guys mpaka mukubweresa ata kumpanga relevant kumene koko kuti amuike kuti ma size yake ndi amene wawa sanga muike yeuja ndi chakwera Traore chakwera koma Traore Putin, Traore Trump, Traore Papa, Traore Chinese president. Amene maiziwa CGN TV news yomwe ikupanga counter western news. CGN TV ndi ya China anaipanga create to counter BBC ndi anzawa. CGN TV ili ku Kenya. Do you think China ingabange donate mpunga wa mbiri ku dziko la Burkina Faso? CGN TV or news or ndeka account kena kake kosa zwiga bwino iko kakhala ndi ma pictures. You understand? And for you kuti mumvese how serious this is, Zodiac radio station ya ku Malawi dzana inali ndi call-in program. Zodiac radio station ya ku Malawi inali ndi call-in program pa wireless. Achinyamata kumaimba mafoni. Topic of discussion inali yonena kuti Africa akhale dziko limodzi ndipo msogoleri wake akhale Traore. Do you understand that? Africa abwere akhale dziko limodzi, msogoleri wake akhale Traore. Amenewa akuti amenewa ni maganizo ni fundo zimene wapereka Traore, Captain Traore. Inu mukutipo bwanji? Ndi anthu achinyamata amaimba ife tikusapota Traore yo kuti Traore yo akhale president wa Africa yense.
Do you understand how funny that is? Fake news. Traore sana pangepo speech yonena kuti Africa yese akhale dziko limodzi, ineyo ndifuna ndikhale mtsogoleri wa Africa yese. Traore has never said that. And Traore is a cool, if you watch his videos, he's a cool, calm individual. See munthu olongolola he's calm. He knows my strength yake, he knows my weaknesses yake. He's calm. Salongolola, koma people are making all these speeches, making things up. Mpaka a radio station, a national radio station ngati Zodiac kupanga program imeneyo. Kwafusa kuti inu yo producer wa program oyi, editor wa program oyi. Do you really think kuti Burkina Faso ka landlocked country like Malawi, no access to the sea, neighbor wake Ghana, much bigger economy. Ghana, bigger economy, culturally influential. Nigeria, Cameroon, Nigeria, the biggest black people populated country in terms of population. Anthu ose okuda pa dziko lapansi mwina simmadziwa. Anthu 10 okuda amene ali pa dziko lapansi pano. Mwa anthu 10 okuda amene ali pa dziko lapansi pano, anthu 6 ni ma Nigerians. In terms of my numbers, population, anthu 10 okuda ose amene ali pa dziko lapansi pano, anthu 6 ni ma Nigerians. Meaning kuti 60% ya black people ni ma Nigerians. Then you are telling me kuti Africa yes should unite. And Captain Traore yemwe wangokhala mtsogoleri wa Burkina Faso for 2 years, experience yake ya 2 years, abwera azayendetse economy yonse ya Africa ndi maiko yonse ya Africa. You know, so we are taking advantage of achinyamata kuti mwina sakuganiza kwambiri, anthu amene critical thinking sikwenikweni, they just see, believe, read, believe, like that. They are taking advantage of people like that. And maybe you'll be asking, ndiye akupanga zimene zindani, cholinga chawo ndi chani? That's where you see there is an agenda, and this agenda is not African. This agenda is coming from outside Africa, because they want Africans tichoke kumene timapanga, kumene timatsamira in the past, titsamire kwa nyowani. And akuyambira example ya Traore. Muchoke kumene masupportera before, muyambe kusupportera kwa nyowani. And the only we can do that is by promoting Traore. If we promote Traore, inangasiyenda amene wambisa zochoka akuchoka ukuku, ena wanso naonso ayamba nafeso tiyambeso kupanga zomwezo. So it's coming from outside, not from within. Ma superpowers ena aga kulimbana kunjako, and afuna kupanga sway public opinion ya ma Africans. And akufunisisa ma Africans titapanga revolt against ma West. Ifuka ma Africans tose timakhala ngati ambiri, timakhala ngati tikupanga side ndi ma West. If you don't know, if you don't know, stay like that. Koma nthawi ina yake sipatengaso nthawi ya muzayamba nokuzindikira mazifusa mafuso kuti ma video ndinaona aja. So my video ndinaona aja, this is why okay, this is why. Kwa bangido video ya fake ambiri, mwaonapo adapanga video yakuti arakeri ndiye mwe yali kundende zaka zonsezi ali kundende akufuna adatuluka, apanga video ya arakeri adakuimba nyimbo yo support Traore. Ilipo pa YouTube arakeri. It's anyway. Okay, video taone nachoyambirira point yanga kuti ma video ambiri amakhala ndithu onama a fake. Yes, nkhani ene ndionadi
videos ambiri okhuzana ndi Ibrahim Traore komanso nkhani zina zambiri zimakhala za fake anthu amachita ndithu kuzipanga. One, timati exaggeration, kungokukomeza yayi Ibrahim Traore wakana mizikiti kuti amange mizikiti ku dziko lake. Nkhani imene jaso ndiyoti ilibe source yeniyeni, ndiyoti anthu anangoyipanga yayi kuti mpunga nkhani ndizoonadi. Komanso nkhani ikhuza ndi English, Ibrahim Traore payekha English amatha kuyankhula ngakhale kuti palibe evidence yeniyeni. Komano anali commander, you understand, ndi commander nde amayenera kudziwa ziyankhulo ngati ma main languages, French, amayenera kudziwa English, you understand. Komanso aliyense oyendesa ndege chiyankhulo cha mu ndege ndi English, palibe ndege imene imayuza chiyankhulo china yayi. Aliyense amayenera kukhala ndi iye ngati commander English amadziwa. Komano publicly sanayankhulepo English, publicly like kuyankha zinthu mu English, kupanga interview mu English ayi. And zimene mmazoona zija akuyankhula English ndekuti ena ake amakhala kuti angozita nthauzira, pena atanthauza zoonadi, pena atanthauzira zabodza. Fa nkhani ija imakhala kuchokera mu chiyankhulo cha French. Nkhani imeneyo tigwirizana naye mkulu ameneyo kuti yes ndizoonadi za nyimbo AI generated music. Anthu ndithu pali nyimbo zimene anthu angoyika ayi zimakuti koma actually si amene si mmene zili imwe yayi. Anthu angopanga nyimbo basi za AI. Koma nkhani yomaliza yona kuti pali influence imene kuchokera kunja kufuna kuti yosa ma Africans kuchoka kwa azungu kwa western ku nde tipite kwa iwo tedzamene kwa iwo. Nkhani imeneyo actually titha kuyiunikira. Tiunikira motani. Choyambirira nchonena kuti Russia choyambirira ngati ikufuna kutenga, ngati tingotenga ngati mayiko amene ngati akufuna kutenga kutiba ife kuti yotsa kwa azungu kuti tikhale kwa iwowa, choyambirira iwo sakutenga wina aliyense, choyambirira sakutenga wina aliyense. Munaona ko Russia ikuitana chakwera ayi sangawitane. Why? Akudziwa zoti mindset yawo ndi mindset ya chizunguzungu chonchi. You know, I gotta do what I gotta do, but if you all kept saying all the time, you understand what I mean, right? Ne sanga warenga umene kujako azizora awawa mindset yawo ndi yachikalikale yachisamundo. One, iwo akufuna atitenge akuti tifate pite kwa iwo. I don't think it's true. Sizoona zimenezo. Chifukwa chani? Chifukwa iwo aja one akutenga munthu amene choyambirira mindset yake wayiphula kale, wachoka kale iyeyo. You understand? Iye wachoka kale yekha. Wakankha ma French onse. Pirani uko azungu wakankhira uko. Iwowo akumuthandiza kuti akapange rich go yake chimene akufuna, right? Akumuthandiza. Koma in so doing suri angangumuthandizaso yayi paja nkupe nkupatsana. Ifeso thandizike konanga. Koma nkhani yayikulu sikuti afuna mpange oni, sikuti afuna awapange colonize kama kuti awasinthe ubungu wawo kuti ifeyo ziruna ngati making ayi. That's why muone kusiyana kwake. Munamvako kuti azungu atenga Malawi 27 atumiza ku America kuti akaphunzire kukhoza galimoto, kuti galimoto ita izikhozedwa mu Malawi. Munamva kuti zimenezo? Munamva kuti mindset ya chizungu imakhala ikuuzewe kunzuti bwera tikupatse ndalama izi, koma materials zokuzira galimoto tipatse kuno amenewo tikonza ndife nkubweretsa. Uli tomato tabwesa tomato kuno nkupanga tomato sauce kuyika bottle la glass yakeso miyala yakeso atenga konkoso. Kenako ndikuzarani ndikuzakuuza kuti asai nkhani ndi imeneyi utha kumagula tsopano uzitigula
foja ujayo anyamuka apite, thonje uja anyamuka apite, amatenga raw materials kukupangayo kuti uzikhabe kudalira iwo aja azungu aja. You understand what I mean? Pamene ndi Russia ndi Ibrahim Traore is totally different. Ndi zosiyana nato. Pompano mmene apita muja choyambirira Trump Putin anankhodyana. Panopa tikulandira anyamata 27 ochoka ku Burkina Faso amene akubwera kuti ku Russia kudzaphunzira za ma industry kuti anyamata aja akachoka kumene kujako akabwerera kwawo akazimire paokha zinthu azikapanga okha panopa ayamba kaleso. Nde it's like pakhale partnership, pakhale ma friends, dziko silikhala lopanda ma friends. You understand? Ndiyeno Russia sikuwatenga iwo ajawo ngati kuti tizikulamulirani. You understand? Like inuyo mukhale what should I say? Inuyo mukhale mapapeti athu, mukhale zidolo zathu tikuzipanga nteko. Russia ikuwatenga ngati ma partners akule yeo tukuthandizanizi ifeso Tanzanians iniyo mupangeze muzimire panoka. Even Ibrahim Traore zimene amakamba ku Russia samakamba zokuti again kona 207 billion we have to build local infrastructures. Anana kulaze tufuna muri, it's like muri thandize kutrainisa anthu athu, kuphunzitsa anthu athu kuti tikhale self sufficient, tikhale uzimira patoka. That's what he said. Sana yankhula kuti you understand? Ndino pali kusiyana kwakukulu pakati pakhudzana ndi Russia ndi achina azunguwa zimene akupanga. I prefer kuti at least anthu amenewa at least ali bwino kupatula awawa, chifukwa in the next 2-3 years muzakhala kuti mukuzimira pano kasimufuwa thandizo. Pamene kwa azunguku imagine kuyambira kaya zaka zingati pano kumangopempha koma pano kuangodula chithandizo chimodzi koma kuamba kulira koma kungodula maila vi koma kuamba kulira koma. Pamene zimene zazo Ibrahim Traore akakhazikike ndi achina Russia sazakhaso kuti akwape mphandalama akudalira zonse zakhala kupanga okha mudziko mwawo. You understand? Ndenkulu amene fundo yomaliza ayi ndamutsutsa kuti nope. Chabwino onsewa akupanga ujena akupanga benefit koma at least achina Burkina Faso ndi amene apindule kwambiri. Ndi influence ndi imene komanso muzionaso kuti yes ife so timangokhala kuti tikukamba nkhanizi timadziwa kuti okay izi za fake, izi zoonadi, izi yes that's it. Ndetavomezana kuti yes nkhani zinazo za fake, yes zimachitika za fake za chani zimachitika koma pa nkhani yokhudzana ndi kuti partnership imene iyi sikuti afuna apange colonize, sikuti afuna akhale ngati atsamunda awonso iyayi, koma akufuna kuona kuti aliyese athandizike nawonso awathandize kutsogolo kuno. Why? Chifukwa ayamba kale okha kutuluka mwa azungu mwa French ayamba kale okha azitulutsa kale ndi afuna kungowapitiriza kumuthandiza ngati hey ma partners pati amati birds with the same feathers flock together. Mbalame zamaviko ofanana zimauluka limodzi. Ndifakira amaira ndala Traore acha tabani kuno izikuona ngazoti niyo date ino ndi amakani. Ifesa ndamakani yes tabani kuno yes. Mnona kwa ajina akogwana ja kwaira na mekuti sanga irani our mindset down, you know, you understand? There you go. Guys, thank you so much. Hey, sina nkolo zambiet. Hey, malani kamera. Malawi, camera.